ya'malu ahsanun nasi halan inda man ra'a sa'adata maqsuratan 'ala dunya. Fa innad dunya laisat tasfu li ahadin wa laisat tafi jadwaha bimasyaqqiha. Dari segi amal yang dimaksud dalam kitab nyoe adalah mengekang nafsu dan memperbaiki seluruh sifat até nyang hana gét, supaya nafsu menjadi lamiet, akal menjadi raja. Nyan baru akal sanggup mengatur ilah daya yang menuju kepada tercapainya cita-cita. Karena sidroe-droe ureuëng nyang ka ék geupeutalo syahwat nyang secara hakikat nyan ureuëng merdeka, bahkan kon sekedar merdeka mantong, raja. Maka sebahagian ulama sufi, kelompok zahid, pernah geukheun bak raja, "Kerajaan kamoe leubeh rayeuk dari kerajaan gata." Sehingga raja itanyong bak ureuëng zahid, "Pakon neupeugah lagée nyan?" Geujaweueb, "Nafsu nyang dipeulamiet gata, nyan nafsu nyan lamiet bagi kamoe." Dimaksud lé ureuëng zahid hinan, raja adalah lamiet bagi nafsu, dan nafsu jih mengerasi baginya raja. Maka sidroe-droe ureuëng nyang ka jeuet keu lamiet nafsu, leumoh daripada dipeutalo nafsu, rakek wa asir, secara tabiat orang itu budak dan tawanan senantiasa dalam udeb apoh apah. Meunyoe siuroe trok peue nyang diinginkan, dua uroe kosong kosong, kon 08, ya, 08. Nah, faedah nomor HP kan. Kemudian hajat gobnyan nyang tertunai dalam zaman nyang sedikit hana sunyi daripada bahaya, rintangan dan kesukaran yang perlu untuk diperbaiki. Kesimpulan, geutanyoe meunyoe ék tapeuniet, nyoe tapeuniet laén lom, niat tapeuseudikit nafsu, berarti menyedikitkan bagi penyebab duka lara dan Sukacita na beutôi? Pakon na suka bak awak? Duka, alah. Nyang sukacita gét. Duka. Dan salah satu cara mengekangkan nafsu adalah riyadhah dan mujahadah, nyan nyang dimaksud dengan amal dalam kitab tasawuf. Sering melatih diri untuk melawan nafsu. Maka ketika itu, ka lheueh tabeuet ata likot baroe dan taulang uroe nyoe, hana muphom, alhamdulillah. Ureuëng nyang na iéleumé dan na beuramal, sebagus-bagus manusia nisbah hal. Di sisi siman yang berpendapat Yaman, kebahagiaan itu tersimpan di ateueh dunia. Teukeudi tadong bak ureuëng nyang berpendapat maté hana, nyang na adam. Meunyoe hana maté, nyang na adam, nyan hana peue jak meuteuoh keu bahagia akhirat. Ureuëng nyan nyang na lam ulée geuh, mandum ulée ju, bubena ulée, kebahagiaan dunia. Posisi ureuëng nyang na iéleumé dan beuramal sangat bagus hal. Pakon? Karena dunia tidak ianya dunia itu bersih bagi siapapun. Yang namanya dunia, meunyoe dalam lagu Hindia, dunia hai. Na neubeuet tafsir Hindia, dunia hai, dunia hina, dunia hana gét. Dum keu ureuëng nyang além, amel, mantong hana gét cit. Cuma karena di ureuëng nyang berpendapat bahagia hanya di dunia, berarti cantik lah, ka gét. Karena meunyoe tamita dunia beugluwa keu mamandum ureuëng nyan hana. Persentase jih leubeh niet ureuëng nyang bersih dalam hidup dunia. Dan tidak ianya dunia itu memadai faedah dengan masyaqqah. Persentase faedah dengan kesukaran tidak imbang. Tetap le kesukaran dengan kesenangan, dengan faedah. Maka ureuëng na ilmu dan beramal bagus dalam udeb dunia. Karena akhirat cit hana bak awaknyan. Nyoe kan inda man ra'as sa'adah maqsurah 'alad dunya. Nyang na kembali kepada Adam. Geutanyoe watée maté kembali kepada Adam, karena yoh gob na hana. Watée ka maté kembali kepada hana. Hana meuceukat keu bahagia akhirat. Dan ureuëng nyang memperdalam pada mengikut keinginan dan ureuëng nyang berpaling daripada perhatian pada makulat itu celaka di dunia dengan sepakat ahli pikir. Kan ulama lah ya. Ahli fikir. Habéh ren geuikot nafsu. Habéh ren geupaléng daripada teumike teuntang hal-hal nyang gét. Nyan di donya geukira ceulaka. Ék pike nyang siga saho belum. Bunoe ureuëng nyang berpendapat sa'adah dunia mantong, alim, amil, ahsan. Jinoe ureuëng nyang peuhabéh rem, geuikot syahwat, geupaléng daripada nazar pada makulat, makulat lawan hissiyat, sesuatu nyang han tateumeung deungon panca indera nyang limong, mutasawur mantong. Jadi mantek pakai Imam Ghazali nyan. Ha? Pakai. Kan berarti meunyoe ka saleh dia pakai mantek. Karena mantek ilmu mizan untuk ceng qadhiyah na beutôi peue hana beutôi. Sepakat ahli pikir, ureuëng nyang tok-tok pikiran untuk ikut nafsu dan berpaling daripada sesuatu yang han tadapat dengan panca indera yang limong, seperti beriman kepada adanya hari akhirat, adanya hasyar dan nasyar, adanya surga dan neraka, hai datuli bak ujong juga deh. Di dunia celaka, wa syaqiyyun fil akhirah indal firaqis salas. Termasuk orang tersebut celaka di negeri akhirat di sisi kelompok yang tiga, kecuali hana celaka di sisi satu jamaah daripada ureuëng ulo-ulo. Kalau ban lhée boh keulompok likot geuanggap ceulaka di akhirat. Ureuëng nyang seumike pada nyang hissi, hana seumike pada nyang makul. Na cit keulompok nyang hana anggap ceulaka, tapi niet. La yu'bahu lahum, tidak diperdulikan, tidak dianggap penting bagi mereka itu, dan tidak diperdulikan dengan mereka itu, dan tidak dihitungkan mereka itu dalam jamaah ureuëng berakal sama sekali, kan di kepala. Sama sekali, mubacut hana rôh. Surah Ra'san. Kelompok yang menganggap ureuëng bunoe hana ceulaka, ureuëng ulok-ulok hana tamong dalam kelompok yang geuperhitungkan, hana geukira, hana geuhitong. Maka sungguh nyatalah bahwa sungguh mempersiapkan diri bagi akhirat itu, keuhinan itu dengan ilmu dan amal itu daruri dalam akal. Oh ka lheueh taikuti uraian-uraian silikot, bisa tacok saboh keusimpulan, geutanyoe peugét peusiapan untuk seunang di nanggroe akhirat deungon konsep ilmu dan amal nyan hana payah pike-pike lé. Bisa diterima dengan mudah oleh akal yang sahih. Meunyoe akal sakét, hana diterima. Isti'dad, peugét persiapan. Na tom neudeungoe geuyue ingat maté? Nyan nyang bagaih diteurimong lé pikeran teuh, keu rateb maté. Tapeugah keu rateb maté, bék tuwoe-tuwoe teuh maté. Tateuk lom maté. Tajak inan maté. Nyan ban ingat maté nyang mudah dipahami. Watée geutafsir ka kon isti'dad, membuat persiapan untuk hadapi maté. Geutamsilkan lagée ureuëng ék moto. Na tom ék moto? Geutanyoe keuneuk ék moto. Harus persiapan, persiapan ka siap. Na beutôi bahasa perlengkapan tatuka tu. Ya, perlengkapan ka siap. Ka siap. Peue tajak jiôh? Kofor. Bék kompor. Koper. Alah, koper. Tajak toe rangseur. Tajak toe lom nyan ateueh bahu mantong. Leusok dua, tiek jakrong ateueh bahu lagée ureuëng gayo. Karena gayo sijuek, jakrong wajéb mé. Kapan sijuek, limbot. Nyan nyang niet péng. Nyang le péng bloe jaket. Isti'dad watée geutafsir, membuat persiapan, bandingan jih lagée geutanyoe keuneuk jak meurantau, harus ka siap bekal. Cocok bekal nyan? Untuk perjalanan akhirat pun bekal. Itu amal. Peue amal menurut fikih? Seumayang, puasa, haji, umrah. Menurut tasawuf dan amal, memerangi 10 boh peunyakét até nyang hana gét, taisi deungon lawan jih. 10 cit. Nyang gét. Nyoe tauhid nyang hana beupeugah lé, iktikad Allah na pat hom ka habéh. Jeuet meunan. Teuh dali gohlom jeuet lom. Tapi payah meurunoe. Watée ka jeuet, teuh dali na Allah, na alam. Titik. Meunyoe hana itanyong, meunyoe itanyong lom dari jihat teuh alam ditunyok keupada na Allah, jihat hudus ba'dal adam ataupun jihat imkan. Payah meurunoe. Meunyoe ka jeuet nyan gasien tauhid. Nyang keujeuet hana lhok that tauhid. Maka, meunyoe keulompok nyang tauhid tasawuf mantong hana fikih, anco ujong. Bahkan watée geucap kafir kan? Meunyoe hana fikih, fasik. Meunyoe hana, ka salah. Hana tasawuf, fasik. Hana fikih, zindek. Kan tanyoe kheun hadis, "Man tafaqqaha wa lam yatasawwafa faqad tafassaqa." Fikih alim, tasawuf kosong. Geubeuet hana, peulom geuamal. Fasik. Tapi, "Wa man tasawwafa wa lam yatafaqqaha faqad tazandaqa." Ureuëng memperdalamkan tasawuf tidak mengerti fikih. Zindek, zindek kafir. Jadi, ata nyang tabeuet padub uroe nyang ka likot na bak gobnyan geuprang nafsu, na bak gobnyan geupeuanco sifeuet nyang brok lam até, seumayang hana. Dakala na seumayang hana geutuoh, meuka geudong laju. Hana gleh. Niet hana geutuoh. Allah Maha Besar ipeurunoe. Na trok aneuk miet geutanyoe seulamat nan jih. Ka keulaih dua ibeue inoe. Mantong ijih lagée geupeurunoe gampông, mungken lé guru sekolah. Meunyoe taniet lagée Imam Syafi'i peugah, nyan sulet geutanyoe bak babah Allahu Akbar lam até lôn seumayang peureulée deuho. Teumasok ureuëng nyang hana cocok lidah deungon até, ilot. Maka yang benar adalah Allah Maha besar dalam takbiratul ihram. Lah dua tu keunoe mantong nyan. Nyang tapeubuet inoe hana jiteupeue, karena phon trok basa Aceh hana jih. Guru pih tanyoe hana geuteupeue, na awak geutanyong inan, geutarang ngon basa Aceh. Jadi droeneuh nyang seumeubeuet neutanyong, na ureuëng nyang di luwa Aceh inoe, na singkil miseue, nyan singkil hana jih. Basa Aceh tanyoe mandum na basa droe awak nyan. Na pulo ka luwa nyan keudeh. Jadi sambil tameurunoe tanyoe, bék beu-o. Karena nyan kan dalam glah nyan kan 20, 30 minit sagai. Kan han that malée ketimbang trok. Awak nyoe ho ka trok. Na nyang ka u Bali. Rab mungkin Bili. Bili, paya Bili. Atau Banda Labu. U Bali ka. Nida. Nyan sang kan cilet-cilet. Oh, ka tamulai hana tathée rayeuk. Cuma risih bacut. Karena ureuëng Aceh ni Islam pun minoritas. Jadi rab-rab hai. Tapi hana teujalak na ureuëng wakaf tanah untuk bikin tempat pengajian ureuëng Aceh, dari aneuk miet, ureuëng muda, ureuëng tuha, ureuëng tuhi, nyang keu ureuëng inong tuha, ureuëng tuhi. Bahasa Aceh. Laporan keunoe bak lôn, peuet-peuet blaih payah teurimong. Hal yang sangat nadir. Dan yang lucu, ureuëng nyan geulakée tinggai idéh laju. Dua gleh sagai. Mungkin keucantol. Keucantol. Na meukeureuléng-meukeureuléng si Baliah. Silakan, hana masalah. Cuma droe geuh mantong geuanggap ubeut bidang ilmu, gohlom that ubeut. Hana peue. Taseumeubeuet geukira beuet cit. Allah akan geubantu. Nyan, yoh gohlom tageurak, na teujalak teuh di Bali akan teudong cabang Al-Aziziyah. Sedih that. Hana meutalumpo pih. Tidak pernah dimimpi. Nyan ka keumanan, meunan dua uroe teuk Papua. Asai ka trok awak nyoe ka dih, ié bacut-bacut. Bacut-bacut, ié u Lombok, ié u Ambon, teuh Papua. Bah meunan keudeh. Idroe nyan hana galak bék. Nang pikiran? Hana lé yue lom. Dak, awak nyan cit jak dan hana lé yue. Cuma watée neuk jak, ié peusejuk bacut. Nyan tugaih lôn. Droe nyang hana meuheuet nyang bék negatif. Neuprovokasi bak ureuëng laén pun. Beuet seumeubeuet geuyue labu sapeue han jeuet laén. Jih pokok bék hana anggôt. Lagée pokok bu, jih hana anggôt. Jih hana gulée. Pakon watée pajoh bu, namun limong macam bak binéh pingan. Pulang meunyoe atra nyan pre. Lagée Perancis bak geutanyoe. Geupeuduek eungkôt bagi ureuëng han ék sie. Geupeuduek boh manok bagi ureuëng nyang han ék eungkôt. Nyoe kan, ubena iteumak mandum. Teungku Aceh, Teungku Aceh. Kan meunyoe geupajoh jeuet, tinggai, hana habéh ineuk pajoh igoe pih. Ka geuleuneng-geuleuneng. Nyan sang ulée bak saban ngon ulée keudeh iwoe mandum. Lagée kitab nyoe Ilmu wal Amal, geutanyoe pih surah terakhir ulée bak saban ngon ulée bak kabeh. Nyan pembahasan Imam Ghazali, isti'dad, peugah persiapan untuk menghadapi akhirat dengan ilmu dan amal. Hana koper, eh? Hana koper. Nyan jak meurantau pakai koper, nyoe hana koper, ilmu dan amal. Phon beuet, beuet bèk tuwoe, tauhid, dasar mantong ka jeuet, hana peureulèe dalam that, kecuali, na kecuali ka bangkit syubhat. Syubhat ka ibeudôh, rata sagoe ka, nyan payah meurunoe cara tulak, kon keu banmandum. Saboh keucamatan na sidroe sang atau dua droe sidroe sang. Ka sép, nyang laén bak that mantong. Teuh dali na Allah na alam. Kiban cara itunyok lé alam keupada na Allah, nyan bèk katanyong bak kèe. Ka sép, kan? Tingkat nyang keudua nyan hana wajéb untuk banmandum. Fa in qulta, maka jika droeneuh teumanyong, maka bagaimana kondisi kebanyakan manusia, taksir mereka itu padanya ilmu dan amal, padahai mereka itu mukmin dengan akhirat. Mayoritas ureuëng beriman teuntang na uroe akhirat, keu lagée keulompok nyang peugah maté pun hana, kembali kepada Adam. Nyan pat posisi ureuëng nyan? Nyoe peurtanyaan geuteukeudi lé Imam Ghazali. Geujaweueb keudroe. Ilôn lagée nyan cit, meunyoe lôn preh droen teumanyong hana, lôn teukeudi peurtanyaan, karena ilôn na ijazah dari Imam Ghazali. Ibnu Hajar kan lagée nyan cit. Ha, fa in qulta qultu. Pertanyaan, ramé ureuëng meuiman dengan adanya uroe akhirat, tapi peue nyang ka geujelaskan di likot bunoe, peugét persiapan dengan ilmu dan amal, hana. Bahkan geucab bunoe muqassir fihi jahilun, tinggai bunoe BO. Ureuëng taksir hana ilmu dan amal untuk persiapan bagi nanggroe akhirat, geukira jahil. Nyoe ureuëng ramé nyang lagée nyan, dasar meuiman sagai nyang na. Nyan peuki ureuëng nyan. Fa'lam, maka ketahui olehmu bahwa sungguh sebab demikian taksir, lalai daripada memperhatikan pada ini segala pekerjaan yang telah kami sebut akannya. That le peue ka geupeugah likot, nyang teukeudi geutanyoe lalée dari hal-hal nyang ka lheueh geupeugah likot, efek jih tinggai meuiman deungon uroe akhirat mantong, ilmu dan amal sebagai jalur isti'dad, peugét persiapan untuk akhirat. Hana. Geumeuiman keu uroe akhirat. Nyan walau kutek itu kataan-kataan, yakin 100% na uroe akhirat. Tetapi peugét persiapan hana. Nyan ka rhot ranté bak atra nyang geupeugah ilikot sebagai contoh perbandingan. Ka le that ilikot, ureuëng ék kapai nyang mita laba, nyang padub boh perbandingan dilikot keu ureuëng nyang hana peugét persiapan untuk nanggroe akhirat. Sedangkan di dunia mantong peureulée péng siap untuk jak rot laôt, teukeudi hana jalan nyang laén nyang secara umum laôt bahaya. Nyan sebab nyang pertama, lalai. Nyang kedua, bahwa sungguh demikian kelalaian itu mutarid di atas mereka itu. Meunyoe mutarid nyang ka tabeuet lam mantek idéh, pakiban tateukeudi mantong teutab lagée nyan. Nyoe ureuëng nyang ka geucab lé Imam Ghazali geupeugah lalai, kiban mantong tateukeudi teutab lalai. Na teuingat ureuëng meu'en catur na satu kaedah, kon catur kayée nyan, catur aneuëk. Boh dok rhot u geudong. Boh dok rhot u geudong, u geudong. Karena uruk-uruk tato nyan na geudong jih, na dok. Jadi boh dok nyoe tajak padum aneuk teutap rhot u geudong. Nyoe keuh lagée nyoe, barangkaki ban tateukeudi mantong ureuëng nyan teugolong dalam ghaflah. Nyan makna muttarid, munakis, muttarid, munakis dalam mantik. Kiban tateukeudi mantong teutap label ghaflah hana leukang bak ureuëng nyan. Mustaghraqatun li auqatihim. Kon muttarid mantong ghaflah meratai bagi waktu mereka itu. Dipeuhabéh watée. Berarti watée nyang paleng ubit teudupo. Oh, hana teupeue. Meunyo hana teupeue, pas kheun nak teuingat. Pas mantong. Tapi bék tuwoe ujong, pas dua-dua. Menit. Detik. Nyoe, waktu yang paling kecil adalah detik. Thet, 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 ijak. Nyan waktu nyang paleng ubit. Jinoe ka ipeugét jeuem, hana meuthet. Gura teuma. Hanya na, hanya jaroe meujuju. Hana meuthet. Oh, ya. Nyan hana teupat bileue nyang ka ipeugét tanyoe nyan. Meunyo nyang meuthet nyan, 1 detik, satu thet. Nyoe hanya laju meunoe ijak jaroe. Ya. Jadi, per detik, ya, surah. Hai. Bék pikir hana hai lôn. Mustaghriqah li auqatihim, bék neuterjemah menghabiskan bagi waktu mereka itu. Ghaflah per detik. Habis. Hai, beujeuet neuh. Ata nyang ka geubi lé Allah keu lôn, lôn ka lôn bi keu droeneuh, siap neuh meuneurima ilmu dan amal. Ata nyoe leubeh. Ata tabeuet laén lom. Tapakai istilah ilmu dan amal. Per detik ghaflah. La yantahuna anha ma damatis syahwatul mutawaliyah. Tidak ada penghabisan daripadanya ghaflah selama syahwat itu meuturot-turot, meuiréng-iréng. Selama keinginan nafsu gobnyan silih berganti, ya, mutawaliyah. Hai, mutawaliyah, makna asli meuiréng-iréng, makna model silih berganti. Hai, calon u Bali, calon u Bali, u Papua singoh. Tang nyoe i Papua hana ureuëng meukawen. Tapi meunyoe ka jodoh, hana teumana. Karena lagak nyan kan bak mandum ureuëng, bak sidroe-droe ureuëng. Mangat habéh ija i keudè, mangat habéh ureuëng inong geuboh lagak lam até, jadi aju. Pakai watée ikalon lé gob, muntah. Keu gob, keu ureuëng nyang galak, teutap na. Dan sang jigroe meunyoe meunurot lôn nyan. Hai idong i Bali dan hai ijak u Nusa Tenggara, igroe putih u Papua. Karena konsep perjuangan lôn kalon berhasil bacut-bacut. Neukalon mantong Tastafi ka hana teuingat, hana teujalok di luwa Aceh. Phon thoi Medan ngon Jakarta. Medan, Jakarta. Hana muphom droen keu urusan droen, urusan lôn. Nah, di Jakarta nyan na saboh masjid nyang dipeugét lé sidroe ureuëng kaya. Karena hana muphom Wahabi dengan Ahlussunnah geubebaskan siapa saja umat Islam untuk beribadat. Ka dineuk kuasai di Wahabi. Setiap pengajian awaknyan isi sabe. Ureuëng Aceh hana seunang. Geudum trok Tastafi. Terobatilah, terobatilah. Na beutôi ya? Betul. Hati ureuëng Aceh dan ingin beuna sabe keu ka hana mungkin. Jadi ka lôn pulang tugas Ketua Tastafi DKI, tulông cari alumni geutanyoe nyang teungoh cok-cok es karena si ideh. Es campur ko, ya, cok. Neujok, neujok, kan. Dan awak Tastafi ka siap untuk menetap inan selama mantong tugas. Nyang pih tameudoa, ureuëng kaya nyang peugah meuseujid bunoe geutem mita tanoh wakaf untuk cabang lom. Nyan nyang laju beutôi-beutôi bangunan gede. Pekanbaru pih na masjid ureuëng Aceh. Cuma dua-duanya di luar kota. Cok, kota. Itu hana peureulée takuasai dalam kota. Ya, oh, luar kota, Pekanbaru di luar kota, Jakarta di luar kota. Tapi kan hana ureuëng, na ureuëng. Lagée Teungku Fahmi di Medan. Awai lam kota, Jalan Nusantara. Rumoh ureuëng kaya jameun, Haji Piah, ureuëng Aceh, dikenal kaya di Medan. Na moto PMB lé. Hana habéh, la yantahuna. Hana habéh kelalaian selama keinginan nafsu punah. Silih berganti. Kurajah, kurajin, puléh nyoe teuka, ha, nyan surah silih berganti. Dah surah silih berganti dalam bahasa Aceh, kurajah, kurajin, puléh nyoe teuka laén. Nyan akai brok ureuëng raja. Nyan nyang geukheun, tapi hana muphom geutanyoe ureuëng po rumoh. Nyang geutanyoe taharap ureuëng puléh, ureuëng sakét beupuléh, peue nyang geukheun. Padahai nyan, karena meunyoe ka puléh hana péng. Puléh saboh peunyakét, trok peunyakét nyang laén. Dan hanya saja sebagai dosen, dosen munabbih, orang yang memberitahu. Kan ureuëng meurajah, ureuëng meurajah di bidang ilmu, dosen, guru. Ateueh kelalaian itu seorang yang cerdas, seorang dosen yang cerdas dalam riwayat hidup. Tapeureulée taneuk peuubat ureuëng nyang ka iduek peunyakét lalai, ghaflah bunoe. Payah tamita sidroe ureuëng nyang wa'id, carông bak geubri peulajaran, zakiyus sirah, cerdik dalam riwayat hidup gobnyan. He, bak taseutôt. Tapi, ingat keu Teungku Fahmi lom. Kan meukuliah ata. Hinoe, soe na nyang letting nyan? Pajan geukuliah? Saban ngon si Adnani kuliah. Idih gadôh seutôt-seutôt lôn, pat na nyang khauri jih keu ka S1 jih. Nyoe ka S3, Teungku Fahmi. Hana tatujan. Jadi, tamita ureuëng nyang dalam biografi gobnyan, riwayat hidup gobnyan, carông bak memberi pelajaran. Asai na ureuëng gampông mupake ék beudamé, nyan ilée tamita. Na, geubeuet hanjeuet. Geupeugah haba carông, ureuëng gampông mupake, pribadi dua droe ureuëng pakai ék geupeudamé. Nyan mita ureuëng lagée nyan untuk peuubat laloe ureuëng nyang laloe bunoe. Ha, cara jih hana bak geutanyoe, bak ureuëng nyan na. Tinggai tapeugah mantong nyoe, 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 seurah bak droe. Pasti. Dan kon sabe pih na cit nyang seumaloe. Na nyang seumaloe cit. Secara umum, le berhasil ka kira gét. Lagée surah Abon Danjongan. Tanyoe phon seumeubeuet, le beutôi ngon salah, beutôi mandum. Nyan pakon geukheun lagée nyan? Bék teumakot. Geutanyoe hana jeuet kitab lom. Seumeubeuet aju jeuet keudroe. Bék gara-gara hana jeuet, tapi yo teungku jih pih lagée nyan. Hana soe seumeubeuet. Cukup rayeuk nilai nyan kata-kata Abon. Pura. Le beutôi ngon salah, bak taseumeubeuet beutôi mandum. Nyan bak taseumeubeuet nyan payah tuléh. Sabab le beutôi ngon salah bak teumpat laén, salah mandum tu. Nyoe khusus bak seumeubeuet na jibeudôh seumangat ureuëng seumeubeuet. Bék geupreh beutôi mandum baru geuseumeubeuet nyoe hanjeuet. Di sambil jalan pulang di. Hah? Sambil jalan nyan bak ujong. Bék sambil jalan minum air. Kan peuduek, peuduek sambil jalan bak urang. Peue urang jih? Memperbaiki sambil jalan. Moto reuloh bacut, ka reuloh brat. Tajak culok lam bengke, hana ngon tajak. Tajak aju. Tadeungoe sira tamé moto pat imeusu krik-krik. Tadong, tapeugöt lé. Meunan. Jadi seumeubeuet lagée moto reuloh hana brat nah, jeuet tajak. Seumeubeuet aju. Cuma, walaupun ka geupeugah lagée nyan, bék taron laju peue-peue nyang leumah lam pikeran geutanyoe. Mutang lagée lôn mutang ngon droe, kana meujan-jan nyoe tawakuf. Hanjeuet lôn jaweueb. Mita. Nyoe lagée nyan cit, bék malée geutanyoe ngon murit. Bék thom bangai peuleumah cara. Neujak meurunoe ngon di ateueh droeneuh. Pakon lôn kheun di ateueh droeneuh, hana meucéh guru. Saboh glah jeuet. Lôn peugah keu lôn bacut. Watée lôn ka ék glah limong, baca kitab murit jinoe mantong kan? Mantong. Ubé óh watée ujian, ubé na ngon lam saboh glah ijak beuet bak lôn. Hana lé bilék lôn, bilék jameun, bilék kayée dah ngon. Bak traih dudoe. Trok sidroe-droe, sidroe-droe, rab abéh. Hingga nyang paleng carông, nyang paleng anti keu lôn. Karena gobnyan kon hinoe Aceh geuh, bak dayah laén, minah keunoe. Kon na angkuh bacut, meuteu'oh carông. Padahai nyang minah keunoe, nyan kon carông bangai. Geujak, ilôn ka hana boleh meunyoe ka geujak gobnyan. Lam glah sabe meudawa dua. Tapi ka jak buet bak lôn persiapan untuk ujian. Ujian ukeue. Nyan. Ilôn lôn seumeubeuet kon keu murit mantong, keu ureuëng saboh glah, kon saboh liting, saboh glah. Beuet bak Abu Panton. Karena menghadapi ujian, ureuëng nyan hanjeuet geuh meuhali ukeue. Ilôn ka lheueh seumeubeuet. Keulebihan lôn rot na ilôn hana carông. Keulebihan lôn, Abon geujok lôn geuyue pulang bak Teungku Lhok, Muhammad Daud Abbas, ayah Teungku Saleh. Lé Teungku Lhok kon geupulang, geupeubeuet. Lam glah beuet matan Takrib, i bilék Bajuri geupeubeuet. Jadi, peue mantong kitab beuet lam glah lôn ka lheueh lôn beuet lam bilék. Nyan meuhali nyan ka jeuet lôn baca ukeue lôn. Hana payah lôn meuulang. Lôn meuulang nan tu'oh lôn meuulang kitab lôn na tanda bak binéh. Meunyoe surah payah. Surah payah, kan ka geuatô lam nazam. Taleuek kullama bak ujong, peue bak uram. Alfiyah ayong gama, peue bak uram lom. Hana mampu ka geutan di. Na nazam bak ureuëng beuet nyan. Surah-surah nyang payah dalam nahu ataupun fikih. Nyang teuingat lôn bak ujong Alfiyah ayong gama dalam bab nikah taleuek kullama. Nyan na keunong watée ujan, nyan na keunong lôn kalon sepintas lalu. Lagée lôn tolaah kitab nyoe. 5 minét na. Untuk bahan teungoh 5 minét. Hana jak gli beurata kalimat. Kalimat hana muphom makna, na makna keudroe trok keunoe. Hinoe lôn pike ju, ya munasabah. Hai keupeue peunteng that lé ka na ujian. Baréh hana payah kheun, makna pih hana payah, surah mantong. Surah tabalot-balot laju satu pun. Cuma meunyoe droen hana seunang, hana yakin, neutunyok jaroe, neutanyong. Meunyoe lôn jeuet lôn jaweueb, lôn jaweueb. Nyan pih jaweueb gohlom beutôi-beutôi. Ya. Hai bicara ngon Teungku, beuék takeulabui murit. Kulôn murit nyan na peue nyan, rasa angkuh bacut. Nyan hana sampai beutôi jawaban, tiba pai ujong laju. Pat tateumeung nyan, wa'id dzakiyus sirah, seorang yang memberi pelajaran cerdik dalam kehidupan gobnyan sehari-hari. Wa qad khalatil bilad an. Hana payah tapeugah tanyoe lé. Sungguh kosonglah negeri daripadanya orang tersebut. Lam 1000 hana sidroe. Ban saboh nanggroe tamita tan na nyang lagée nyan. Wa in furida ala nudur, dan jika ditakdirkan ada, tapi barang yang jarang terdapat. Teukeudi na atra nyang hana nyan, lam yultafat ilaih. Tidak ada orang yang peduli kepadanya. Hana soe turi. Hana soe turi lé, dum nan hana populer. Ureuëng nyang ahli menasehati ureuëng nyang ghaflah. Nyan ka hana tuwoe lom pokok. Peugah barangkapeue jeuet céh-céh, guna cas laju ho laén, pokok jih ghaflah. Sumber keteledoran tanyoe bunoe ghaflah, untuk peuubat ghaflah kon hal nyang mudah. Bak tacari ureuëng hana teukeudi na meuturi tan. Hana taturi lé. Dan jika diperdulikan kepadanya dan terjadi merasai dengannya fil hal, tamita meurumpok dan jroh cita-cita di ateueh mengasingkan diri bagi taat pada masa yang akan datang. Geutanyoe nyang ka laloe bunoe ka siap 100% untuk memperbaiki droe teu ukeue. Na ureuëng ka na wa'id, wa'id bunoe ka na. Diteugom, diserbu di belakang demikian oleh syahwat, satu syahwat daripada banyak syahwat, dan dipeugadôh syahwat akan beukasan peringatan daripada doktor yang memberi peringatan. Nyan dub dikerasi, teukeudi tateumeung ureuëng nasihati, dan tanyoe ka siap 100% ukeue untuk taat. Tatinggai keulalaian bunoe. Lheueh tateurimong naseuhat, iteugom lom lé syahwat nyang laén dan teuhapus sama sekali atra nyang geupeugah lé wa'id bunoe, lé dosen bunoe. Berarti, wa'adat hijabal ghaflati, hana berarti ka geutuléh. Lôn peugah that nyoe, hana payah peugah lé keu tuléh. Keumbali lom keulalaian nyang sebagai hijab, nyan idhafah sumusul ma'rifah. Musyabbah kepada musyabbah bih. Na cit Imam Ghazali ni, ya, mungkin lam mantek-mantek ada nyan. Nyoe ureuëng saleh. Jeuet keu mantée. Bék tapike ureuëng saleh sapeue han jeuet. Nyang na teupeu urot boh meuhaba. A'adat hijabal ghaflati. Boh urot. Kembali kelalaian yang sebagai hijab. Dan kembalilah orang yang lalai bagi ma yang dilarangkan daripadanya. Iya, sahabat tu. Nyan keuh kuraja, kurajen bunoe, puléh nyoe teuka laén pas. Dua-dua. Cocok kan? Ha, ya. Jadi, han jeuet gadoh ata ureuëng tuha nyan. Karena ureuëng tuha watée geupeugét kaedah-kaedah nyan kadang dasar hadis lagée al-awwalu kutubi'an, ban nyang lazim meunan mangat. Basa Arab jih al-awwal qad tubi'at. Nyang phon jadi tabi'at. Geupeubasa Aceh, al-awwalu kutubi'at. Ipike lé ureuëng kan basa Arab, ka na hai doh. Al-awwalu qad tubi'at. Kaifal lazim kadzalikal mangat. Hana teupeu basa Arab. Asai cocok ka jeuet. Al-awwalu kutubi'at. Ban nyang lazim meunan mangat. Kembali lom kepada nyang geularang. Teuh nyang geularang bunoe ghaflah. Hana memperhatikan seluruh nyang ka geupeugah lé Imam Ghazali di likot, sehingga walaupun na iman kepada nanggroe akhirat, tetap persiapan dengan ilmu dan amal yang atra nyang daruri hana, jahil. Dan senantiasa sedemikian adat tiep-tiep seorang sehingga mati. Hana piôh-piôh nyan. Wah, hana piôh. Kurajah-kurajen nyan, karena guru kana yang memberi pelajaran, yang memberi peringatan kana, dan ureuëng ka siap untuk taubat, beralih kepada kebaikan, lheueh geudeungoe gadoh, trok lom ghaflah yang lain. Jadi, penyakit kaideng ni, penyakit kaideng hana ubat. Ilal maut. Ulaili, ulaili ghaflah nyan. Karena doa nyang geupakai kurajah, kurajin. Dan ketika demikian, meuulang-ulang kelalaian walaupun kana ureuëng peuubat, tidak kekal bagi seseorang kecuali penyesalan sesudah luput. Phon hana ka geumita ureuëng peuubat. Hai deueng, gadoh siat keumbali lom, gadoh siat keumbali lom. Lagée lalat. Pakon geukheun dzubabah? Zabba aba. Ditolak, kembali lagi. Ditolak, kembali lagi. Zabba kan tolak, aba kembali lagi. Satukan dua kalimat menjadi dzubabah. Wala yaghni dzalika anhu syai'an, dan tidak memberi faedah demikian tahassur, penyesalan untuk seseorang gantian daripada ghaflah sesuatu. Nasi telah menjadi bubur. Hana ubat dih. Fa na'udzubillah minal ghaflah, maka kita berlindung dengan Allah daripada kelalaian. Amin. Fa innaha mansya'u kulli syaqawah, karena lalai tempat terjadi tiap-tiap kecelakaan. Wallahu a'lam.